Abahagizi b'ekibiina kya NRM bashabwa okukwatanisa omu kuronda akaruuru ka Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni Chairman w'ekibiina hamwe n'aba Flag Bearers. Now I think accusations ezi ensi ezimurikugamba tizikatuhikire kwonka itwe nka NRM secretariat turateekateeka kuzayo twaza kuzitereeza kandi turebe kurungi munonga kuteera akaruuru ka President Museveni ebiro 15. Ndashaba omuntu weena w'omuri Kigezi w'omuri Kabale ebiro 15 kwimuka kare akabanza aha polling station akateera President Museveni hamwe n'abo boona abarabiremu abesimbire aha mwanya. N'ogw'okugira ngu tukwatirire hamwe, tukwatanise turondere Purezidenti Museveni akaruuru, turondere nrm akaruuru, tumekinge shuwa kugira ngu akaruuru kaitu kaaza ahaiguru munonga, Purezidenti yaatunga paasenti erakira ei twatungire obuhwire nangwa kyabaasika ebe 98%. Twagira ngu omuntu orabaasa kuba otaahire n'omuntu akaba ori omu purayimaries kwonka ahabw'okugira karamu ka flag bearer ebindi n'okugira ki n'okubita aha rubaju kandi facilitation ei baatuha ei naka akakiiko k'aha district eraza kuba eragireeta omu ma villages buri village bagiteekamu emitwaro 75 ezo sente zoona n'ezikuza omu villages ezo sente zikagabwa kurungi munonga. Abakwatsire ebendera za nrm nabo bashabwa okukwatanisa n'abo abariyo nibabarondera oburuuru. We have come here to meet the leaders of NRM in Kabale district, particularly to go down and campaign for the president and all those other positions to be filled for MP, for chairman LC5, councillors, all those positions. Nikyo ofiisi ya NRM ebereireho kugira ngu twete abo abari indisciplined omu kibiina tushutame nabo tubahabure kandi tubagambire kwegarukamu. Baajumirira abeebembezi na munonga aba NRM abaguhindwire omuze omu kwegaita omu puroguraamu zaabo abu beetsire Bindependent. Washanga aha flag abe arikuhagira opposition ogwe nokumwihaho. Secretary General yabaire clear ahari ekyo mpaho. Omuntu orikuhagira ekindi kibiina ogwe nokumwihaho. Wareeba? Kandi nanka secretary nanka admin office wa administrator wa Kabale yakikozire clear. Bashanga oriya arikuhuga ari mubindi nokumwihaho. We have one cardinal role to vote for nrm come 2026 with President Museveni being our leader. Amakuru aga gaashakwa Nelson Ahimbisibwe.